Hello friends, so welcome to my YouTube channel. Tin tuna hin sei diu ahile YouTube account iti hon dam na. Chu kahin sei ding jeh chun abula kona jona gei nin vetpi uva. Channel a thah nahile lungset tah in like, share, subscribe in bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipah in ka video ho abula kona jona gei nin vetpi in kipa thu kahin sei na. Channel a thah nahile lungset tah in like, share, subscribe in bolpeh diuvin kahin tem uve. Direct pan tin live a kahin pe din. Cha kasei masa, amasa hung kisem tan ahivang chu thi kahin sem lona ajeh chu mi tamtah in ihet diu hin ahivang kahin sem lona chu hile atamjo hin nei hin dong uve na chu pa chu, screenshot hi jeh in phatcha ta i khat thei he na ti chu a chu live a kahin bol phat kit he na. Ahe jong chu um intin, ahivang chu ahe ho chu dinga chu ahipon, ahelou ho dinga jo chu ahi na. Ti chu hin. Cha live a kahin pe din screen a hi. Amasapen a hoiya che diu ham tile YouTube uva che diu ahi na. Ahivang cha hi kasei na, amasa a chu video masa a chu email sem dan video a kahin sem ahi na, live a kahin sem chu email tabang chu nanei ding, nanei lou vale ana ve in lang, ana kisem in na email, Gmail account. Nanei jou teng le hoiya nache ding ham tile YouTube ma hi nalut le, na email chu direct cha hi ki log in sa hi ding ahi na YouTube ma hi. Chu jou teng le ipi nabol ding ham tile achung langa three dot, achung langa profile a hi nameh ding. Nameh chai teng tia interface hung um ding ahin. Example a Omega Zote na channel namin chu na email a namin napeh peh chu hung doh ding ahin. Chu jou teng le your channel hi nameh ding ahi na. Your channel hi nameh ding. Nameh chai teng cha hin het ding khat chu name a hi ahilou na channel chu ipi category ham na, bu nehna langsang kiti le mukbang langsang ham, ahilou tech ham, ahilou le vlogging ham, ipi chu hile lang category type ma chu namin hi napeh ding ahi na. Example a vlog hile vlog napeh ding, ahilou le tech hile tech channel, tua ke tech channel banga hi Bonga Zote namin nong napeh jeng thei ahi na, ahivang category chu tech a nachepi thei tabang chu hin. Chu nadei dei nakipeh ding. Napeh nom lou namin na, i khat na chu nakipeh thei ahi na. Ahilou le handle jong hi nakikhel thei ahin, handle jong namin nakhel a handle chu kikhel thei ahin. Chu jou teng noi hi ve leu hin, la chipa hi create channel kiti ahi na, create channel hi meh diu. Meh chai teng tia interface hung um intin. Cha hi Omega Zote na, no subscribe, no video, more above. More above a jong hi imacha umlou na, tuni date 25 March 2023 a ki create hin, tabang chu hin. Tena cha hi edit ding jong tamtah um nalai na, example a cha hi edit iti bol diu ham tile above a jong hi che thei, ahilou channel tia nameh le le thei na. Ti chu ahin. Tena na back kit ding, ten tilanga nalut kit ding, nalut jou teng your channel. Your channel a hi nalut ding, nalut chai teng tia interface hung um kit ding ahi na. Cha ipi ham tile create na hi, na create na le short video, upload a video ti ho live ho nabol thei tai na. Ten create a post ho nabol thei hin. Tena le lai hi ka edit nom e nati a le, achung langa pencil lim hi nameh ding. Nameh chai teng cha hi example a, chi hi le background na, background banner nakikoi thei hin. Tena lai alailung hi le na profile nakikoi thei na, nalim nakikoi thei hin. Tena cha hi min ho min tia channel min ho min description ho nadei la nakisut na hi hello tia cha hi thi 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 tia na lungset tah in ti ho nakikoi thei na nang thu thu hin. Tena cha hi kasei banga chu privacy, keep all my subscription private, keep all my save playlist private ti ho hi abon a na on a nakoi ngai na. Na on teng le ipi ti ham tile min thotna, thil ho na subscriber ho phatcha clear tah a mu lou ding na ti chu ahin. Tena hung back kit ding. Adang dang chu tu gei a hi i analyze ding a chele imacha hilou lai na, ajeh chu account ki create pan pan hi jeh chun. Tua hi video na upload pan ding, tena share pan ding, chu chu ahi. Kipa in abula kona jona gei nin vetpeh jing kipa thu kahin sei. Channel a thah nahile, lungset tah in like, share, subscribe nin bolpeh diuvin kahin tem uve.